Kumpirmado na halip mismo kay Tabaco City Councilor Attorney Gioong Bungaw ang sa iyang pagdadalaga bilang kinatawan kan Premier Distrito kan Probinsya kan Albay o board member. Hindi ang napagaraman kang local news TV matapos ang ginibong regular na sesyon kang nakaaging aldaw. Sigun kay Atty. Gioong Bungaw, ang paglansar niya bilang kinatawan kan Premier Distrito kan Albay, saro na digdi ang sa iyang tututukan iyo ang mga programa kan mga kobinesan. Bilang iyo ang pinakaaking board member na madalagan sa year 2025. Ang napaghurunan po ngunyan, ang dadalagan ko po is board member po kang Premier Distrito kan Albay. Iyon naman po, so ano tama yan, medyo nagpapabistado naman kita sa Premier Distrito. Aram tama po baga, mas bistado digdi susakuyan to ina si Ate Glenda na haluin ang naging board member sa Premier Distrito. Sa ngunyan po na last termer po ako na councilor, iyan po ang tigaplano ta. And sana po tugutan kita kang Premier Distrito na makapagserbi po digdi. Ano po ang pinakainot niyang objeto pagka mo po nakatukaw bilang board member? Ang siyempre, ang inot na tututukan ko, siyempre sa kabataan. Sa ngunyan po na mga naladangog ta na maralansar bilang board member, ako manggiraray sa pinakaaki. Na nangyayari naman iyan, pun pa ka ito kang counselor pa ako digdi sa Tabaco, na ako talaga ang pinakaaki na nagdadalagan. So, sa ngunyan, iyo mapagiraray ang nangyayari. So, it is right man and proper na ako man po giraray ang maging boses kang kabataan, katabang kang kabataan na maging boses po dyan sa probinsya ng Albay. Digdi po sa first district, halos swara po na aki pa. Marhay lang ta si Vice Governor Glenda, ugos sa mga aki, siguro dahil man sa kuyang impluwensya sa iya, and nagiging boses siya kang mga kabataan sa sangguniang panlalawigan. Local News TV. Local News TV.